Изеннер, минің адым Хуба Пӱӱр. Мин тайғада чылас чӧрчем. Прайзына чолабит, мин Сӧӧнҷек Пӱӱр полчам, растишкаға не тартханчам. Син сӧлемес ползаң, кирмезер, аттанызаң, йоу! Здорово, мин Хорсах Пӱӱр полчам, мин конфетка чиге чоғынчам. Аф, аф, аф. Тайға пӱӱрлері! Ау! Аф, аф, аф. Кем мында чӧрче? Кем тадар тілін ундутча? Ол тігі Хорсах Пӱӱр. Аны хызы хазыр. Табаннар, извините, я просто городта учусь, на русском разговаривать приходится. Амох музейнің первый врач солар. Хырхан хойҷылар пас чӧрезің. Я, орта, мында алыптар ойнанда позор полар, орыс тілінең пірдее кізі чоохтанчатса. Мында прайзы тоң тадарлар. Всё, всё, пілдім. Паза полбассың. Козёл. Хайда козёл? Хайда козёл? Хайда ӱске кірдім? Тігде залда козёл пар, ӱскелер кірзер ме тут? Пӧзік тее ползам, пірдее ӱске кірбинчем. Алай син пісті ӱске сӱкледің ме? Мин амох сағаа ӱчӱн пірдее сура сап пирем. Чох, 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 чох. Маңат кӧрзең, кемнің сағаллары пар, ол ӱске. Ота. Син хорсах, алҷах па? Сӧспе киспезің ме? Че, хайда пирерге? Мӱӱзі чох. Ӱске хойға тӧӧйтіпчедір. Сағалы чох ирен хатха тӧӧйтіпче. Испезің? Чох, испеем. Хорсах піди тіпчелер. Алып пуға палыхтың мӱні чоғыл, алып пӱӱрдің хыйға чоғы чоғыл. Чох, испеем, пілдім, паза полбассың. Амды піс сірерге теелбек салып пирербіс. Всё, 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 читер. Сірер танцевать поларға пілбинчезер. Ноға мин сірернең пір командаға кіріп алғам, позор, уят мағаа. Пілбинчезер, ноға піс иди танцевать полғабыс. Ноға? Арғыстар хомай танцорға хынчазар. Испезің? Орыс тілінде пословица пар. Плохому танцору, хайди полды, салтырзың. Хыстар, кемге пу танец кӧңніне кірген? Мына минің номерім. А пу минің СМС бесплатный. Блин, читпестер алып, а. Кіріп алған істер мында. Уят ағаа. Чем-то деревня, деревня тіпче.